¿Qué onda, banda? Para los que me pidieron que les subiera un videito de la mamalona, de la renegada, eh, cómo sonaba el escape. Les había yo comentado que le hice una modificación al escape, le cambié uno de cada lado. Y pues este es el sonido. Este es el sonido de la chulada. Aquí están las alforjas. Las compré aquí con los amigos de las calaveras. Y pues aquí está un escape. Y por este lado está el otro. Ese es el sonido de esta chulada. Para los que quieran modificarla, se los recomiendo. Se ve muy padre, se ve muy chingona. Le da una vista más imponente. Como ustedes pueden ver, muy chingona. Quedó muy bien. Y de regalo me vinieron los cubrepuños. Tan chingonas. Muy bien quedaron. Entonces el que se anime, igual le quiera poner su respaldito mamalón, igual un cuate se los puede fabricar. Lo pueden encontrar en TikTok como Danojas en TikTok. Entonces así luce la chulada. Saludos, banda, buenas rutas.